Kenyang. Eh, ayo. Sini lu. Bangun! Ampun, Mang. Mang. Ampun, Mang. Naim, ini bulan puasa. 11 bulan kita dikasih kebebasan. 1 bulan ini harus mampu, ya. Puasa itu adalah sebagian daripada iman, menjaga iman kita. Lu kan anak muda. Lu tahu, ini dosanya besar. Ngerti lu? Ngerti, Mang. Jangan cuma ngerti doang, harus dipakai. Bulan puasa ini bulan yang penuh berkah, penuh pengampunan dari segala dosa-dosa kita. Sedikit coba dong menghargain. Lu kan anak orang baik-baik, Im. Anak pendidikan, yang sedikit ngerti. Masa lu makan siang-siang begini? Astagfirullahaladzim. Tapi gimana, Mang? Alek nggak kuat, Mang. Punya penyakit mah. Ya, nggak kuat jangan dipikul. Usahain. Yang penting kita bersama Allah. Pasti kuat kok. Gua kuat biar jelek-jelek begini. Jangan rupa doang cakep. Tapi iman lu harus cakep. Iya, Mang. Iya, Mang. Iya, iya. Manggut kayak pelatuk bawang lu. Tapi nggak dipakai. Iya, iya. Ampun. Ini nggak bisa dicontoh nih yang begini nih. Ngerti lu? Ngerti, Mang. Iya, Mang, ngerti. Kalau besok gue lihat lu makan lagi, gue bilang babak lu. Ya, jangan, Mang, jangan. Bener nih? Ampun, iya, iya, iya. Alhamdulillah gua. Dari tahun ke tahun, cuma kemarin 1 hari, itu juga karena lupa. Kalau lupa mah nggak apa-apa, yang penting jangan disengaja. Udah, sekarang gue mau pergi. Gue mau buat buka sini, cepetan. Hah? Maksudnya? Jangan pakai nanya, mau gue aduin lo. Iya, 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 ada, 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 ada. Sayangan mana sih pada digebukin lo? Nih. Tapi jangan bilangin emang ya. Ya udah begini sekarang banget gue bilangin, ya nggak? Iya. Gue mau ngomongin. Apaan, Mang? Coba aja, lu lihat nih, apaan? Oh, tuh. Nengok Apaan, Leh? Apaan sih, Mang? Rasain. Ya.